Ekaunti ya Nyamira Amos Kimwomi Nyaribo goikerana bosio bw'ebunge ye Senate erio kwerera igoro y'obotumeki bw'enibo ase eserekari y'ekaunti ya Nyamira. Nigo bono omoseneta bw'ekaunti eyio Eric Okong'o Omogeni abeire kagoesokia na komochia eserekari y'ekaunti kobwatikana nobokoreri bore obobe. Gokwana chingaki echio Omogeni nigo atebirie buna nigo arache kogenderera komurekera obokoreri bw'eserekari na koenekia buna amagenderero abeire gakororekana ase ekaunti eyio ya Nyamira. Ekero mwakanyagara amara araire, ng'a nario ngotebiwa ng'a chibesa chiatometwe chimilioni kumi na nane, abanto bachie gokora omokutano Kisumu. Tingoteba amasakara aye nyarigereri buya, otebi nabio ebinto nare kobora. Abwo bono ng'ai nasarire? Abwo ninsareti kende? Eh, ne nebinto binde ase omwodi tagoteba ng'a chibesa otogotebiwa chiatumegete 35 million, lakini togochi korigereria torore chiachire 68. Bono rende ngotebia omogabana ng'a ekero ogocha koiraneria ebinto buna ebi, gwacha ne ebank statement, ekiagera inche nomowakili, narora eria esogete, eria esoete. Abwo ninsareti kende abanto baminto? Ebi nabio ngokora buna omoseneta. Nabo ere etofauti nero. Igo nkomosaba omogabana tanya gochandeka, goteba ng'a oko ng'abeire ntagwekana oria okabeire ng'a kera chuma ogaeteire ofisi yaito aria otokwani. Inche tintageti gochia oo. Ofisi yane ngocha naake ebreki ase abananchi, nairana Nairo Nairobi. Amasakara ateba batumiete elifu mia tano sabini na tano. Omoti tototebie ng'a ase aroche omokutano obete chimineti chire na abanto basaineti, igo chire elifu mia mbiri chioka. Bono gaki.